Bien-aimé Jésus, que ton âme aujourd'hui me bénisse. Me bénisse ta suprême divinité, me bénisse ta fructueuse humanité, avec telle efficace que ta royale munificence me laisse des signes si évidents de ta bénédiction que devenu tout autre que j'étais, je m'attache à toi inséparablement par un amour invincible. Fais-moi parfait en amour. Fais-moi agréable à toi en l'esprit d'humilité, en la fraternelle charité, en la chaste simplicité, en l'humble modestie, en la pureté du cœur, en la garde des sens, en la sainteté de la vie, en la prompte obéissance, en la douce patience, en la séance spirituelle, en la pauvreté volontaire, en la sainte douceur, en la gravité de la conduite, en la joie de l'esprit, en toute vérité, en la bonne conscience, en la constance de la foi, en la sainte persévérance, en la force de l'espérance, en la plénitude de la charité et en la bienheureuse perfection de ta dilection. Afin que mon cœur, vrai buisson d'épines, se convertisse en un paradis, en un buisson de toutes vertus et perfections, et devienne comme un champ tout plein de paix, un champ de sainteté et de piété, comme un champ que le Seigneur a ensemencé, a béni et fait fructifier. De grâce, ô Jésus, très cordialement aimé, sois avec moi pour toujours, de telle sorte que mon cœur demeure avec toi, que ton amour persévère indivisiblement avec moi, et que mon départ de ce monde soit tellement béni de toi, que dégagé des liens du corps, mon esprit repose en toi à tout jamais. Que l'abîme de la sagesse incréée appelle l'abîme de la toute-puissance admirable pour exalter cette bonté incompréhensible qui fit descendre les torrents de ta miséricorde jusque dans la profonde vallée de ma misère. Je te salue, ô mon Sauveur, lumière de mon âme. Que tout ce que les cieux renferment dans leur sphère, la terre en son globe et l'abîme des mers dans ses profondeurs, te rendent grâce pour cette faveur extraordinaire par laquelle tu m'as appris à connaître et à considérer les secrets cachés de mon cœur. Jusqu'à ce jour, je n'en avais pas eu plus de souci que de voir l'intérieur de mes pieds, si je puis ainsi parler. Mais dans ta lumière, il m'a été donné de rechercher avec soin et de découvrir en mon âme plus d'une souillure qui offensait ta pureté si parfaite.
j'y vis de plus un tel désordre et une telle confusion que tu ne pouvais, selon ton désir, fixer en ce lieu la demeure de ta majesté. Cependant, ni ce désordre, ni mon indignité ne t'ont tenu éloigné. Ô Jésus, mon bien-aimé. Et chaque fois que je me nourrissais de l'aliment vivifiant de ton corps et de ton sang, je jouissais de ta présence visible, mais d'une manière un peu incertaine, comme on découvre les objets à la première lueur du jour. Et par ta douce condescendance, tu engageais mon âme à faire effort pour s'unir plus familièrement à toi, pour te contempler d'un œil plus clair et pour jouir de toi en toute liberté. Si par une continuelle gratitude, je faisais remonter vers toi, comme l'eau d'un fleuve qui retournerait vers sa source, les grâces dont je suis comblé, si je m'efforçais de croître en vertu comme un arbre vigoureux pour produire les fruits des bonnes œuvres, si encore méprisant tout ce qui est terrestre, je prenais comme les colombes un libre essor vers les réalités du ciel, étrangère aux passions et aux tumultes d'ici-bas et du monde, pour ne m'attacher qu'à toi seul, alors, ô mon Dieu, mon cœur deviendrait pour toi une demeure pleine de charme. Alors, mon Seigneur, de grâce, rends mon cœur semblable au tien. Oui, en ton évangile, tu as frappé mon esprit, disant, « Si quelqu'un m'aime, il gardera ma parole, et mon Père l'aimera, et nous viendrons à lui, et nous ferons en lui notre demeure. » J'ai senti alors que mon cœur, ce cœur de boue et de misère, était devenu ton séjour. Oh, plutôt ciel 1000 fois qu'il me soit donné de voir couler sur ma tête toute une mer, dont l'eau changée en sang purifierait cette demeure vile et misérable, que ton incommensurable grandeur daigne venir habiter. Que mon cœur arraché sur l'heure de ma poitrine soit jeté par morceaux sur des charbons ardents, et que ce feu brûle et purifie ses scories pour le rendre non pas digne, ce qui ne saurait être, mais un peu moins indigne d'être ton séjour. Oh oui, mon cher amour, rends mon cœur semblable au tien.